Horiani Tuhanta, ta puji madebata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohoto di parbadia, naung paluasa kita memulus tahun 2020 naung salpui, jalan naung mangalehon tahun 2020 sadaon tuhita. Sialani atas goarni parhaladoni horiata, pasahatonai matuhita saluhutna. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Kami pe pasahaton nami donang Tuhamu saluhut parhaladon nami selamat tahun baru manang dihamu. Debatado muali nasa pasu-pasu natajalo di bagasan ngolut tahun. Ti buldo jahuba jala si pujion si tutu. Tung naso hado dua do hati bulonai. Alani iga nupari do tapuji doho tapasanga magwarna sahat rodi saliling-lilingna. Ikon bari tahun ini pamangaku do puji-pujian di Jahoba, jalan asa sibuk memuji goarna nabadiai, rodi saleng lelengna. Jahoba do situkol sudi akan anaing tinggang, jala sipahihi sudi akan natuki marroha, mangaranap tuhodo aka mata nisa sudi, jadi dilihok kodo tu nasida si pangano nasida ditiki nabi, dibuka hodo tangamu, pasobu lomoni rohani nasa na mangulu na bonardu jahuba di saluhut akadalanna jala basa di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Mandok mauliate masude jadi-jadianmu tuho ale jahuba jala dipuji akan namanya siamu doho. Marolop-olop jala marlas siroha mahita marsobatu debata tahobasi marohata marsaur tumangihon hatana atong tapauduk marohata tapaloas madebata mian di bagasan parsaurata di tikion marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, nama no palangit dohot tanaon. Amen. Au do alpa, au do omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani. Na adong dohot naung adokian, dohot naro, pargugo na sumurung. Haleluya. Martangiang mahita. Ali amanami na di banua gijang, di bahai kodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik. Asa di palua akan naginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot tami dapotan haluauni. Jala asamian hami di bagasan harajaunmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sia buku dan nomor 20 ayat 5.
mangeon hamuma patik ni debata di minggu tahun nai baru sadarion. Imana tersurat di sada raja-raja bidu 2 ayat 3. Songonon ma didok disi. Jala radoti panguluyut tu Jahoba debatam samar parange ho diakka dalanna. Lao mangaradoti akka patikna, akka tonana, akka uhumna, dohot akka panidangionna. Hobar tuna tersurat di bagasan patik ni si Musa. Asamar bisuko disude si bahenonmu, dohot disude nati nebak ni roham disi. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulahon ang batu patikmi. Amen. Maredehita sia buku dan nomor 24 ayat 2 dohot ayat 4. Di ayat 4 rak mahita jongjong. Huria na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Tamado hita madok mauliati di debata. Naung pasu-pasuhon sada tahun nai baru di hita. Didongani do hita manalpuho tahun na buruki. Mamasuki tahun nai berwon. Gudang do namasa tadopi di tahun nasalpui. Nunga merdosa hita maradopo debata. Dohot maradopo dongata. Alani tapau du be majolo rohata, martangiang nahohom, mangudukot di bagasan rohata, mangido hasesan di dosata. Ali Jahoba debata amanami, asima roham dihami, palabas roham mida pangalohonami di tahun nasalpui, gu dosa dohami, ay jut-jut hulau sihami patikmu, daku haulongi hami hosian nasa rohanami, dongan nami pe, dang dusud diri nami hubaik kami. Asima roham, saya mapamuati maroham di dosa nami.
Gudang dudusa nami, maradupon keluarga nami. Hurak kolong rohanami nasaripe, namarianakon, dohot namar natoras. Asim maroham, semar pamuati maroham di dosa nami. Gudang dodosa nami diuleon nami, jut-jut tami manibil sian asini roham. Asim maroham, semar pamuati maroham di dosa nami. Gudang dodosa nami maradopon na humaliak kami, jut-jut hami gabe partuktuhan dinasida. Asi maroham, say marpamuati maroham di dosa nami i. Sesa salhut hagi duhon nami, ala ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu sasesan di dosa. Songonod do hata ni Jehovah. Una ko mabiar, ay au do siluhon ho. Nung apola hujo kuarmu, au na punaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite detai sebuku di nomor 750 ayat sada. Tabigema hatani debata turpuk di hari Minggu tahun nai baru sadarion. Imana tersurat di Galatia 4, mamukamai sian ayat sada sahat rodi ayat pitu. Alai oddo hudok, saliling dak dana dope paneani, dang dia ibarna dohot anak somang, atikpe ibana napuna sasudinai. Di gonggongan ia kapangaramoti dohot juara bagas doibana, roditiki nauhian binuhulni amanai. Songoninang dihita, dihadak dana hotai,
di parhatoban si sia-sia ni hasiangan oddo hita. Alai dung dapot gok nitikina, disuruh debata ma anakna, tubusian boru-boru, ginonggoman ni patiki. Asa ditubus akan naginonggoman ni patiki, asa tajalo ruhut para maun. Alai ala anak kamu, disuruh debatado tu bagasan wata, tondi ni anaki, namanjo, abba, aleamang. Di baheni dang behatoban ho, tunganak do, alai molo anak, laos paneat do marhite siat debata. Ido sahatna, martua ma akan atu mangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Marede kita sia buku de nomor 23 ayat 1 di ayat 2, di ayat 2 rap mahita jongjong. Tidak koma hapor siautai, songon na hina tidak kon nidongata sa hapor siau di sadok portibion, rap mahitama dok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit do tanon. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sesadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siaton di porbadia, andorak suabubuan. Ido tuhata, na tumaun na bernit, di pangumuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di pinok silang, na tuan watoru nung ditanong, na mula mangolo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargoko na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sugot tu tanahon, manguhumi halak na mangolo doot na mati. Au porsea ditor di porbadia, jaladok sada huria na badia, huria hatopan ala Kristen akan na badia, dohot di hasisan di dosa, dohot di hatain nama do, mulak mangulu sugut daging nelak na mati, dohot di hanguluan na surah sudah. Amin. Saat mahita tu nama dokata, perjulo partikino pinasahat ma tu nama wakili ruas. Rasma dihita saluna. Selamat tahun baru di Huria HKBP Jantung. Malasiroha hita ala tongon boy hita hipas di bagas joron itu hatta di bagas atikion. Disok kami jongjong songon utusan niruas pasahaton
kesan, mungkin pesan tu huriatta. Sidok mau lihat memahami amang, secara khusus tu amang padita resok nami, tu amang inang padita fungsional di huriatta. Merasa do kami amang di tahu-tahu suliton denggado merdalan permingguan kegiatan nasobui diulahon akahurianasi. Molo di zaman pandemi Covid-on, tangis dua tiate kuama, tangis. Di luar kemampuan ni jolma, di betu hatta do, gabe sungguh-sungguh tu hita sude jolma ciptan. Pola ni, apalagi di klimaks ni pandemi Covid, memang dangadong huasota, dangadong gugutta. Malutung buai peta merpungu di bagajoran itu hatta. Tangalan ni gugutta. Walan pasu-pasu ni Tuhan. Bahwa kita memang manusia terbatas. Cipata lungud doroha mengide situasi on. Tu dia do hitalao. Ngagudang bedi ida do akadongan. Hipas ama inana adong do nahurak seha ianakon. Macam. Alai sipata nama belunguroha dak sa pandangan dobe bahwa masalah Covid-on dianggap yes or no. Alai yaki duau hita songon haga BPJ jantung. Na tuduk tu sudi aturan ni huria do pamerintah. Di momen tahun baruan, sisa datang yang meta saluhutna, asa bolong sahih virus coronaon, boi hita normal, melakukan sudia katugasta, alana di saat sonari, kita hidup di new normal life, sangat terbatas. Sangat terbatas. Jadi, ido melosong kesakus ada di huriaton, sangat bangga au mangidah ke BPJ jantung. Bahkan di awal bulan 5 ya, ngeboy tabain kebaktia di huriaton. Ya, jadi imana masa. Napa dua homuse kebetulan kur amanak tiba sangat masihol malungu dei bapak jumpa dohot akali aleniba akadongan niba khususnya di kelompok lansia nani anggap akan dua-dua niba na selelengon alani keterbatasan alani peraturan dan boy hita baju. Tentu mungkin godang do dampaknya tu hita molotasi kapi dohot baik. Ya, mungkin mengajak kita untuk semakin banyak berdoa. Tangyang masih tangyangan. Asalam tuhi pasna hita saluhutna. Jala memang ido situasi ini. Keadaan ni huriat tasaunari. Alani gomos do pangidon nami Tuhamu, amang padita nami do sude perhala dunia huriatta. Natohoma hita melaksanakan protokol kesehatan. Asang giat boy tumuibu. Tuhatopna hita boy melakukan aktivitas kebaktian. Na normal na biasa na taulahon.
Molo song kami song ruas tung masalas do rohanami. Tung pe songon nataboto na budari bohama situasi ni keadaan ni kabar hepengon ni huriata. Ale molo secara umum molo songon nau mangida puji Tuhan mak. Puji Tuhan. Oma mungkin tuhita ka songon ruas ngadidas-das amang pendeta dohok bendahara hita na budari. Anggiat lebih peduli tu huriata dia katiki-tiki nengro. Odo hirana boy amang inang perahla donami do sudah kita ruas. Memang ikos semakin tang kepeduliata holong nama sia holongan antara ruas ya mengikuti sudah petunjuk naung binain ni paditata dohot aka perahla doni huriata. Melalui kesempatan non totong do pasaton nami tu sudah ruas ni HKBP Cijantung na tongon hurang sehat. Dang boy rapi tamerpungu di tonga bagas ni Tuhatta. Tangyang dosia kami Tuhamu saluhuna ama ina do akayana konami. Posro hatta di Tuhatta. Di momen tahun baruon dang adong naso tapatu pada bata. Semangat tamu amang, semangat tamu inang, doa akaya nakon nami. Molohi pasamu lasma rohatta saluhuna. Di tapi saluhuna unang saya tanggap sepele masalah pandemi Covid. Kona tong dohida saalur saur dot kita saluhuna asaboi kita terhindar sian musibahi. Ido molo saon nadong di bagasa rohaku ngai masih botoa kita diurution ngai lumayan godang pos rohamuna. Ido molo songo pesaku anggotang yang nami hutangnya kok kami do na boi huboto kami na tongon pihak di rumah sakit alani pandemi Covid. Secara khusus dia keamanami inanami lansia. Tung masih holwami mangidahamu amang inang tung pedang buah hita pajuppa songon na biasa. Ya, tu hipas nama hamu saluhuna si adong ma tikinaulina denggan. Boy lebih lumonggar molonung sisi pandemi Covid sian negara tahun. Ima na boy hupasahat sotik songon au utusan ni huria. Ruas utusan ni ruas. Na boy pasahat to songo kesan momen tahun baru di hita saluhuna. Molo adong na hurang lobi mohon maaf au tuhatta ma nama masuk-masuk hita. Mole ate. Horas ma. Horas madihita saluhutna. Nah bersanggapi kami amanami padita resort, amanami doh inanami padita fungsional, nang sungoni amanami dongan nami parhaladoni huriata. Lumubima dihamu amanami inanami yanakon nami na poso bulung remaja dohot sikola minggu nahu haholongi hami. Tutu tahe apala sopot dibona di tahunon jongjok kami nuaing dison mewakili siat tonga-tonga di parhalado. Lau pasahaton tuhita saluhutna. Selamat tahun baru madihita saluhutna. Amanami inanami dihita saluhutna ruas ni huriatta. Na adong di bagas joroon nang na adong di bagas tabe na mengikuti ibadah secara live streaming. Di bagasan na sa tao bulunon totu ngataboto ngatabigi akat kesan tung godang do nataparuk kilhon.
termasuk mai huriat tahun marukil di siala pandemi na masa tuhita. Tapi gido na budari songo jujur tahun nang dohot laporan keuangan ni huriata sangat-sangat terpengaruh ala nina masaon. Amanginang dison hami sian parhalado mangido maaf tuhamuna. Huboto hami terbatas do hami akka parhalado dinalau makubasi nahobar tu huriata di huriat tahun nang dohot diakka uek-uek pasti godang doa mang kekurangan nami parhalado alani di akahahurangan nami mangido mahami tuhamu tu hita salhu na nang hami be mangido tangiang sian hamu amanami nami ruas ni huriata asa margugo hami tutu dinalau makobasi huriata jala mangido do hami muse molotung nahurang adong di pos menang nasala nahurang takas pakobasion nami diakka uek tabe bui doa manginang koreksio muna hami bui doa mang paubo mutu hami akan nahurang asa tu tahun 2020 sadaon bui lam dumenggan akan naing si ulawata tu akka arina mangihut lumo bima di tonga-tonga ni ruas ni huriata tamyak tamai tu amata debata mulubui pangiduata tumibu manian salpu akka situasi nama saon asa bui hita marna tapak mulo taingok do sebelum masa covid setiap minggu gok do gereja tahun alai dung mulai bulan April 2021 sadarion keterbatasan natok tongdo tak lakukan sesuai protokol kesehatan. Amanginang tuhamuna amanami inanami toktong do naing gomos dohon nami song naido niam atta nemu wakili ruas ni huriatan aking toktong tutu asarap maparrohahom mahita asarap mamikirhom mahita tuakka nahobar tu ruas ni huriata tarlumubi nahobar tu huriataon ala molo program ni huriata molo tuk pedang bui mardalan ala yang go akka pakobasioni dang adong bui i dang patu pauta ala niamang tuamu amanami inanami hita saluhu na ruas ni huriata di bagasa sedatang yang metutuhata asa tumibu bui hita marsaur di bagasa las ni roha mamuji pasangapon goar ni tuhata di bagas joro ni tuhataon atong tuhata mama masu hita saluhutna horas mahita selamat tahun baru marita saluhutna butima. Sadama roata martangnya mita. Dewata manami namara bangsa di benua Gijang pinujima jala pinasanga maguarmu diramuti hodo ngulunami dinabui bolas hami siar tahun 2020 jala mardalam mahami ditikyon laho madalani di tahun baru di tahun 2020 sada godang tongon nawujalo hami dengan dibasam di tahun nasalpu alani tonggo songoni bainum mutu hami iring-iring jala tugu-tugu hami di padalanan nami dina umasui hami di tahun naim baruon wutu hami Tuhan godang go tantangan naing siadopan nami wutu hami ali Tuhan godang go akka sibuluson
na ikon jalon nami. Alani rap doto mahami mardalan. Margugu hami. Dinaudalani hami di tahun lebaron. Gabe tahun para sini rohauma di hami nang di tonga-tongani uriam. Molope na masa di tikon akka pandemik na mambaen parukilon arsak dosahit di tonga-tonga ni ruas ni huriam di Portibion homa li Tuhan na campur tangan mempergugiohon kami mengatasi COVID-19. Diaka ruas ni huriam na di bagasan parsaiton halani pandemikon. Tangamu na badiaima mamasu-masu ubat na pinangan na. Tangamu na badiaima mamasu-masu aka dokter dot para medis na merawat nasida. Ipas nasida Tuan Bui Marsaur muse kami rap di tonga-tongani huriam. Wa kami nang kuriamon khusus na KIP sa pimpinan na pusat sa di tonga-tongani huriam. Pargugui uluan ni huriami dina mamaritahon manguluhon huriam parbisuhi asa marhiti-hiti nasida dapat nami haulion lasni roha dot hatangon haporsyaon lomandalani ngulu nami. Ubuh kami ali Tuhan uluan ni bangso nami sian pangonggomi presiden sahat tuna dituruna manguluhon nasida sian habisuhon nasyakko asa mardame sonang kami diaka rakyatna padau sia tonga-tonga nami agutulon padau sia tonga-tonga nami akahalak nama naing manegai parsaoran na muli na dinggan na pinuka niaka pendiri bangsa nami lani sadihoma suluhutna bangsa namion wa kami aka yanakon nami jana met-met satu nama gudang na namar siajar na kareju na mangelului parkarejonna patuduhon nasidali Tuhan nauli lehon semangat belajar tuaka yanakon nami tarmubi ditiki pada mikon padau lomos ni roha dinasida ala proses belajar na tikion anisa dihoma ngolu nasida wa kami aka naniula ni tangan nami paso-paso akan ni tangan nami ni Tuhan gabelas ni roha diami dohot pujian di kuarmu aka ruas di huriam nahona peaka nahona dampak ekonomi alani pandemikon lehon dinasida li Tuhan jalan keluar nadumenggan tu nasida unang madate nasida alani pandemikon alai homa namangalehon dalan tu nasida boi marasni roha diakar wasni huriam akalansia namasihol marpungu di tonga-tongani huriamon marsaur di bagas jorobon woto ami adong goteki namuse ami rak marsaur lani di bagasan jabu nasida di bagas nasida jagai nasida
Padau akas hasait siapa matang nasida. Tongkong gomi todi dot apor siaon nasida. Ni saat di homa gulu nami olat nion rodi salilingilinga. Mangasaon Yesus Kristus Tuhan nami nama ngulu upasa tami tangyang ngamion. Amin. Tapuji matuhata marhite deta sian nomor 25 ayat sada dohot tudutna. Laus tapapunguma peliata kantong sada A dohot kantong sada B. Tatorson tu ayat tulu. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti akati-hati dohot pikira muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin.
Hodiani Tuhan di hamu amanami inanami selamat baru madihita. Hatani debata nagabi jamita di parpunguata apala di bonani taonon terbuat masyana tarsurat di opat Musa biduonom ayat 22 sahatu ayat 27 songono matar surat disi. Dungiro musema hatani Jehovah tu si Musa songonon patolhas mahatakot tu si Aaron doho tuaka anak nai ikos songono dohono mutu halak Israel laho mamaso-maso nasida. Sa di paso-paso jalali ramoti Jehovah maho di pasodako Jehovah mabuhina tuho jala asim rohana midaho di dopaku Jehovah mabuhina tuho zala di pasar hon ma damena tutodim ikon songonima ape honon nasida gowarhu Jehovah tu halak Israel asa ahu mamaso-maso nasida imasahatna di tangatan nunga adong jamita na pinaradeni epurus alani tapai hutihut ma hujahahod dihita. Kamu kadongan ganup ruas ni Huria Kristen Batak Protestan nahina holongan di ganup inganat di Indonesia nang di dulu ni Indonesia di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Lo samu majolo ahu atas goar ni sudah parhubas di Huriata di Hatopan doho di distrik Songoninang dia karesot Huria pos-pos pekabaran Injil doho lembaga ni Huriata ima aka partohonan nago tiki dohot partohonan na sugot tiki parohot aka parhalado na so partohonan di sadok Huriata makkorasi hamu dohot hataon di bonani tahun 2020 sadaon selama tahun baru ma di hamu saluhutna horas tapuji madebata tasitulu sadai nama ngudut marsada-sada boy hitatol hasya tahun 2020 itu tahun nai baru 2020 sadaon. Tamado hita marlasiro hadohot mamuji-muji debata pardinggan basai. Ayatik pebahat situ turun na duduk nata adopi dohon nata bulus. Songona kana porsia di tahun 2020 tarlumubi hinorhon di pandemi COVID-19 sia na manusai nguluta. Sai rabdo ibana dohot hita ganup. Tapasangap gowarna ayatik pe ta adopi hinamaul di ngulu-ngulu. Para sahiton hagugutan nang habot niro hasaliling satau bulu 2020 totong lo diramoti di tugu-tugu jala di parbadiai jala di palua Tuhani hita tung holong dorohana mida hita jolma natinopana di sadok portibion ngai nunga jupang be vaksin maralohon COVID-19 siai jala marusaha do pamaritata pa adok kodohot marsagi hossa tu sadok rakyata asa tung margugu pamatang na mangalo COVID-19 siai ati pedang taboto sa dopesa dia liling nari asabui ris adong vaksini parsaulihonon ni aka bangso di portibion tamata puji kuarna aidang saut bi siap pononi COVID-19 siai ngoluta dang di pasabu ibadah kita terus manaun tumatangis hira anak ni manuk na somariduk jala tamata puji guarna ai dirupa di hita satia manang uduk patupa opat di ngolu nang ulata songon nasinosoan ni pamaretata tu hita ima mamake masker menjaga jarak mamuri tangan ias dohot manulak marsaur dohot bahat jolma manang patupa kerumunan arop do rohabu hita kanu ruas di hagabi patupa opat jala moloboi gabe situruo do diaka dongata jala moloboi gabe situruo diaka dongata saripe sabagas hobarjabu nang tuaka na di humaniang tabi dalata gabe paso-paso tu portibion dong tapuji tu hata sialan ni padonganionna tu hita di tahun 2020 manatap hita tujulu somal do tapasukuto di bona ni ganup taon suku-suku na mangihuton. Songo dia do ulani ngoluta marsa sahalak di tahun 2020 sadaw.
Songo dia mahita madalaton nguduta asa bui terdungdung natatahi dampot nganiduan Jepang na jenalah di tahun 2020 sadaun. Songo dia mahita akan aporsia di Kristus Yesus namar saur di bagasan Huria Kristen Batak Protestan patupahan ulau di Huria di tahun 2020 sada di Terikat Hatopan distrik Rasot Huria nang pos-pos pekabaran Injil. Songoninang na di lembaga na tahubasi di Hatopan nang di Ganup Huria nang di ngoluta marsada-sada dohota kana asing di tonga-tonga ni panukunion na songoni di bagasa sadarion hata ni debata na mamakuling hita dang apala pangajarion manang soso-soso taringo tu dia masih si patu pauta jala songo dia hita mengulu di taonon songon akaruas ni HKBP na denggan marsaur manidangi dohot marasini roha jaladang hatana na manguhumi hita jaladang hatana na manguhumi hita na muramada butu bagasa dusaon iya hatana tu hita sadarion ay apalah hata pasu-pasu do di pasahati bana tu hita di bagasan sadarion di natapa adop-adop buhita tu ibana di bagasan tangyangta debata mual ni pasu-pasui aya pala debata mual di pasu-pasui nama masu-masu hita sadarion ido nama katai dohot hita sadarion jala nama masu-masu aya pala hata pasu-pasu pinasahat na tu bangso pinilitnai marhite malim aron na jului ido hatana tu hita sadarion hata pasu-pasu pinasahat ni malim aron nunga gabi hanta pasu-pasu pinasahat ni debata tu hita ganup sudut na tumua dohot na poso ima hita na marsaur di HKBP na tahoholong i Huria ni Kristus Yesus pinajongjong na lubi 150 sia tahun na salpui dohot pinar mudu-mudu na sahat tu partikian digital dohot pandemi COVID 10 sia di tikion hata pasu-pasunai di pasahat tu hita di HKBP marhite na pasona aka padita saya di pasu-pasu jala di ramoti jahubo mahu di pasoda ko jahubo bohina tuho jala asima rohana midaho di dopa ko jahubo bohina tuho jala di pasar ho madamena tu todim dang tagamun somo las rohata pir todita tabagogota hiras rohata jala hirpas lakata dung tabigi tarimang-rimangi tajakun taauhun tahaporsiai jala tahaposi hata pasu-pasu siat tu hatai ganup do hita salelengon nang tarpasu-pasu sialani hata pasu-pasu nang tadakon sian ibana marhiti akana posona asalam takas di hita tuata na pinasupasu no debata sasada mual ni pasu-pasui denggado patorangon onom sa hata pasu-pasunai tu hita ganup perjulu debata mamasu-masu hita di bebeltai ia na hinakam ni hata pasu-pasu dang pijik manang sempit alai hibul sahibul-hibulna komprehensif holistik jala integratif partodion psikologis sinadongan na meragami persoalan relasional sosial politis dohota kana asing do dihakam hata pasu-pasui pinopar tano hahi pason alai dohot nang akka na asing na sohagwara kita dison isara habisuhon nang akka inovasi kreativitas dohota kana asing alani i unang mata papejek pasu-pasuna itu hita alai jakun ma ditodim pasu-pasuna itu hita sadarion nang di tahun on nang dungi ngunang ului pangatusian na papejek pasu-pasuna itu hamu jakon halasoma puji maibana. Horen itu hanta paduahon debata mangaramoti hita. Marhiti akadalan na nabuido hot na subuya tusata adong marhiti aka hajamotota sadiri adong marhiti aka na mangula di kiamanata di negarata nang aka na patibu imunitas ni pamatangta adong marhiti aka na diduru ni hatawota nang di partikian digitalon ramotan di debata do hita taonon tarlimobi di partikian dohot inganan na diguhi aka ancaman
na tarida dohot naso tarida hita jakon jala halason ma pangaramotion na dingolum di taonon tangiangta diramoti matong bangsota maradupun akasi partahi hajahaton nanaing manggauri dohot manusai nguluni negarata patuluhon jahoba pasodako bohina tu hita ganup nanidok na ima ibana sadiri pasodakon nadenggan labas diroha marhiti-hiti harorona sadiri nadigobarhon marhiti-hiti hata buhina jojodo pasodakon buhinao digobarho di bibeltai di bagasan paranguduon natongon mangadupi hasosaan hagugutan di simaro ibana paduahon dang tagamon madua nguluta si anak kana songoni di taonon alai tapapos marohata na paluaon na do hita marhiti na ibana sadiri ro paluaho kita ganup dorahita nunga makilalahon di palua maaka hitaon dongata si tolhota sian sai covid 10 siai nang siaraga mara nanaing manusai nguluta horiane Tuhan tanah paupaton debata mara siniro hamida hita dang adong hita nalias sian dusa naso marhagalion alai sadarion mara siniro hadu ibadah bidah hita dang dibaloson akadusa nang hahurangatai di tahun salpui di bagasan ulau ni Yesus Kristus dui di patupa ibana sa sikop-sikopna dang diuhum ibana hita sadarion alai di asi ido palimahon debata madopako bohina tu hita hata madopakon patuduhon na di tonga-tongata do ibana ia hadir molo ditudalhon ibana do bohina sia kita Roma aka hasusaan tu tonga-tonga ni ngulutta alai molo di dopaku bohina saut ma palume hononna pasu-pasuna tu hita tu keluargata tu huriata tu bangsota paonopon debata pasar hondame di hata heber salom nai ima haluaon na hibul ima na malua sian mara sian hajahaton sian habogoson na sumalin dohot haluaon na marhatigoran damai yang adil alasongoni do habi bagas dohot bidang ni pasu-pasu do debatana tajalo sia debata di ganu panobaun manang parminggota di bagas dorona dohot di inganan na asing isara di persikolaan nang dijabu ala sorong dope gurung garijana dohot ala di covid 10 sia mas sairikot hita di bonani taon maka muliatehon pasu-pasu ni debata tangaramotionna sodang di bohina asiniroha nang damena jakon mai sadarion nang diari-ari nanaing ro di tahun 2020 sadaun topo totong ibana di bagasan parminggun rap dohot akadonganta sahapor siaun ai disido ibana pasahat pasu-pasuna marhiti-hiti akana posona unang magabi masohot hita madohoti parsauran panobau ti ibana di gereja secara terbatas jala uduk tu protokol kesehatan nang dijabut tabi ala di patupa pamaritata pembatasan merpungu dia keinganan persauran ninatorok ai disido hita majakon pasu-pasuna siala ni namaragam sidalian ai nang di partikian covid 10 sion tabain hita do mardongaton internetisasi patubahon ibadah online streaming dohot na asing nai majakon pasu-pasuna ai disido hita majakon pasu-pasuna marhiti-hiti akana pesona amin selamat tahun baru madi hita sudi tabi mardongan tangiang eporus hakabipi padita Dr. Robinson butar-butar amin martangiang mahita Jahoba debata manami marhiti Jesus Tuhan nami mauliante madiho di naung pabongot hami tu bona ni tahun 2020 sadau di ramoti hodongodo nami mamulus tahun 2020 hipas jala sonang nang pigodang angka hamaolo dohot parukilun alai mangasahon asim terbahik kami do tol hastu bona ni tahun atong Tuhan mau lihat madiho tarpuji maho marsangap maho olat nyoro di saliling nililingna laus ajari mahami makka muliate dohot manada ka pasu-pasumi
Mana ada saluhut panari honomu, dohot nang parmudu-mudumu. Asa marposi roha hami, dina hubonai hami tahun 2020 sadaun. Pos jala tugu maha porsion nami mangalaka, na urupamu mahami, jala totong donganamu. Saluhut ruas ni huriam, saluhut akana porsia diho, atong sai paso-paso mahuriamon. Asa gabi habauran di paso-pasom. Asa gabi inganamu marhuraja jala patari dahon lomoni roham. Ima eleh-elek nami, ima pangiduan nami, di tonga-tonga ni partangiangan nami di bona ni taonon. Sai tangihon mai, ului mai, sisa dosa pangalesian nami, marhiti Yesus martangia kami tuho. Amin. Mari dimahita sian nomor 67 dimulai masian ayat na perjolo uhut papunguhon pilihan paduaon. Tatangiakon ma pilihan ta martangiang mahita. Ada debata manami na di Banua Gijang hodo haruroan ni saluhut sileholohon naringgan dohon asa uli bangsa na mauli utus. Hupasahat tabi masyiana nilohom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo megabi uap na khusus di julum. Paso-paso may jalala mo tiasa hupar hasia kami pilihan nun. Pati buluhon harajau mo dito ngatonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Assalamu tadahami gudang ni sileho-leho mito hami. Assalam kirkir hami madok maulia tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tuhan debatan naso marmula naso marpasohotan debatan nama notong rodi saliling nililingna naso olo sudah do anggo aka tahunmu jaladang marparbulatan aka ari-arim alai jepek jala gabur salpu do tahun nami dohot ari-ari nami nunga salpu muse sada tahun sian ari-ari nami alai dang salpu ianggo asini roham di baheni hupuji hami homar hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alani godang ni asini roham napasahat hami tu bona ni taonon masai godang do dengkan ni basam hujalo hami mani pat tahun na salpui jala hingot hami do isa darion hopi mauliate marohanami tu ho ala di pangulu jala di ramoti hodo hami diliho kosi pangano dohot parulusur di hami jala di paso-paso hona ni ulan ni tangan nami akup ni i diliho kodo hasonanga tuluat nami jala di palua hodo hami sian parmaraan jala di ramoti hodo hami di hagugutan totong do diliho ko barita nauli manodangi hami asa sanga hami paubah rohanami akup ni i diliho kodo apu lampul tuna marsak tuna matean asa unang madili nasida molo hingotami sudi pabahenan nami di tahun naung salpui nama ila do hami nuaing marado poko ala jujut magopo hari-hari nami dohot asini roham hubahe kami ope bisan di salupuho kon waing tahun naung salpui sia kami salpuho masudi pabahenan nami nahurangi jala sisa sudi dosa nami sai hukupi ma pabahenan nami nahurangi marhiti-hiti asini roham diebati hodo hami manipat nasa tauni jala di idaho lando naso marparbui nadenggan di tonga-tonga nami sai unang jolo taba sai pasabuma hami mangulu anggiat marparbui nadenggan hami tu joloanon hupar hatopot hami do sudi asini roham jala di bagasan hasarepo dohot uduk ni roha do hami nuaing mangido tuho saha tuho mahamio sudi sai togu-togu jala ramoti mahamio sudi ganupari asa pujion nami ho di tahun naroon patuduhon maganupari tu hami dalan sidalan nami dohot ulaun si ulaun nami sai paso-paso mahami jumpa marpungu di bagasmon di parsikolaan songoni dohot di bagas namibi sai tu pahi sudi parjamita pangajari dohot na pature-turehon namar sahid songoni dohot na pinasahatu nasida sai ramoti mana manggonggomi hami tata masaluhut na tarsosak na pogus na dangol na somarama na nileaan ni halak unang loas na sida hona rupa alay patuduh matu na sida asini roham na somasohoti asa maralas di rohami sogot di hasonanga di labungmu di inganan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alia manami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu say roma harajaunmu say saut malomoni roham di banu tongos tongon di banua gijang alay hamatu hami saralion hangulua siapari sesama dosa nami songopan dosa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togi hotu panguncunan palua mahami sian pangago paso-paso jala diramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batamo buhina tuho jala asima rohana midaho didapaka Tuhan de batamo buhina tuho jala di pasau rohon madamena tutodim amin. Dihamu amanami inanami ditongani bagas joraun laos nang disaluhut hamu amanami inanami ruas sihuria ditongani bagas tabi
Hami sian namar hubas, sian bagas joroon. Sudi parhaladoni huria, song leader, pemain musik, multimedia, dohot ruas di huria, natokon di bagas joroon, pasahat binami matuhamu. Selamat baru madihamu, horas mahita saluhutna.